Aziya 27 tarík, last foribó de 28 taríkot, 8 mac 2021. Íbar hotár mouzu óiye de Rohingya Women Development keéngorí gorér Rohingyaye. Honikiyór uore barba zano, honikiyór uore barba zano, zodi faridde óile nizoré nize buz don. Keéngoillé fuzzíyain basibó en hoódde cisiyán nizoré nize buz don, honikiyór uore attack, honikiyór uore dase nam dóriyóre nuksan óibo, íbar nuksan ófan, héndilla cis no. Rohingya maiyafuain ókkol, taráre tará kamiyab óibolla buliyóre, taráre tará kamiyab goríbolla buliyóre ki gorér? Women develop goríbolla ítara komiti ókkol kúille. Maiyafuaindóre develop goríbolla. Yáni ki maiyafuain beci, maiyafuain beci dase unfit roigiyé de tálla fit banaibólla. Rohingyare Rohingyaye, Rohingyar maiyafuain ókkol zará maiyafuain ziín zará fit óigiyoi, ziín special óigiyoi, ziín salak sutur óigiyoi, ziín dase mozbut óigiyoi, hítara nizoré nize fit óibolla buliyóre, ítara fit óigiyoi de tálla oinnogínoré fit goríbolla, develop goríbolla buliyóre, héndilla cis ókkol dase kúler tará. Beci maincé kúilleyó, kúleró, ziyánore women development en hoó. Kiyá Rohingyar maiyafuain unfit, iman ola, Allar mazé aró rahamot gorók beci. Imandar, Allaye hoiyé de Kuran mozin zendila, héndila mozin de tálla, yíanolla buliyóre, yían noóibolla. Yían noóibolla. Mani ki duniyaye hoóde héndila mozin develop óibolla buliyóre koumor kissú maiyafuain kucíc gorér. Ziyánore Rohingya Women Development buli hoiyóre, tará tará ke nam diyóre kúli raikké, kúler. Hínor kúraf hoçé en hoódde óite gile eggúa andaz gorí sailé kemot, zetodin kemor mazé Rohingya asé, etodin añárar baár kúle ham goróinna ókkolor bát hoó asé, ijjot asé. Tuáñra giyó goi né kemotte, añárar ijjote giyó eçé baár mikká, añára ye furai giyói. Toh hoitó saidde ki keén develop gorédde Rohingya maiyafuaindóre, keén goríyore unnoto man banadde, keén goríyore dase, keén goríyore hítarare control goríyore dase, beçaindóttu nelai félaibolla kucíc gorédde. En hoódde óite gile, héndilla beci maiyafuain ehón netor mazé tuáñra dekíba. Keén develop goittó soódde yián fusár goillé mottor, añárar maiyafuaindóre beçainde beci torture gorér. Añárar Rohingya maiyafuaindóre beçainde beci torture gorér. Foóila orot mazé yián. Tóile cis yiánore age loi zaibólla, torture no goríbolla. Hóraf no. Beçaindóre, beçainde beci, beçiaindóre dase mara dóra gorér. Híyan no goríbolla mana gorár fóñti fóñti hítarar hotó no manibólla hékkan torika fóñti aái zagói. Kiyá maiyafua íbare zettór mazé, Allar mazé sirif lesán no de de. Hóraf honó engorí no hoóire, lesán no de de, les dito mottor fóñti fóñti. Kiyá? Hítarare ki hoiyé de, tuáñra góror bútore táko. Tor zimmadari haré eçé diyé? Beçaré eçé. Tor uggúa zibá beça banai diyé, tui beçi górot tábi de. Tor inkamor zorurot nái. Tor kiyór zorurot nái? Inkamor zorurot nái. Kabbiya ókkole lekédde, "شوہر کی کل کمائی نذرِ میک اپ ہو گئی، اس لیے جا رہی ہے بیویوں بھی کام پر۔" Beçaindor zedún hamani damani asé, iín beggún mekafot furai zargói. Hétalla búliyoré mojbur ón, maiyafuaindottú hamot za forer bát háibolla. Lekin hádisor hotá héndilla no, tuáñrare hamaitó no hoó. Nize te borbad giyó de giyó, Rohingya maiyafuaindóre develop gorór buli hoiyóre hoduna górot mazé uggúa duwa imandar fori táikke, beçaindóre théng sibi, gaa sibi, tará kissú. Allaye hoódde héndilla, Moloi Nur Salam sábe hoó fán, cúna ekkán beci kimoti. Zeén kimoti óibo goi, cúna beci kimoti. Unanot foille yó cúna yíane mati no fare, mogor yían beci kimoti. Beçiaindor jonnot, beçaindor théngor tole en hoódde. Héçe beçaindor théngor tolot tíka neiliyóre tuáñra development mazé góliyóre tuáñra develop ói zaito gosór. Duniyair mazé Arkanor musolmanolla duniyai tíaye zan foran ador goródde ki hame? Duniyai tíaye kiyólla ador goródde yían hísab gorí sailé, Arkanor maiyafuaindor hañsé imandari beci lof faigiyé. Bala bura bekkún nai ki? Sokto, mozbuti, imandari, kontrolot beci Arkanor maiyafuain. Gura duniyai tíar mazé beci lof faigiyé de héçe bútore. Cótor mazé 70 zon. Toi hé maiyafuain nelaiyóre tuáñra develop goittó sóor en hoódde óile, honó uggúa maiyafuaindor develop goittó sóodde komitiye Islamic Women Develop goríbolla bóliyóre honíkiye no kúlo channel, website, komiti. Islamic torikar uore maiyafuaindóre develop goittó saidde. Islamic torikar uore maiyafuain zodi develop ódde óile beçaindóttin nare nare. Hoódde honókkan hoibár zu nái de. Beggín hádisor uore de, hádisor mazé Allaye sistem beggún ekkán uore ekkán hoi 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 Kuran Córifot hádisor mazé hoi hoi aiccé de hétolla. Lekin tuáñra zodi American sistem, British sistem, duniyabi sistem loiyóre tuáñra women development goríbolla bóliyóre, maiyafuaindóre develop goríbolla bóliyóre, tuáñra asé de hoggúa imandar, ijjotola, nizor ijjotore sinóiya, kobor azabore dhoróiya, koborore bafóiya, jahannamore dhoróiya. Héndilla hoggúa maiyafuain asé de híinoré yó nelaiyóre develop goríbolla bóli rasta liyaitó sóodde óile hítarar gozzob fúdde tuáñrar uottí no saribó. Foila lombor ódde tuáñra maiyafua óiba zibáre dahá no za. Kende maiyafua hoóde íba óiba zibáre beçainde no deké. Toi moloi sáb uggúa bóle, fóoru mosjidor fóoruttú uzu bana, añára eçe de mosjidor fóoru uzu bana, uzu banai górot gole, mosjidot goler goi. Beçi uggúa azi fire hóde aijja moloir uza, moloir hóde aijja giya báñgi dim boi, uzu báñgi dim boi hóde. Moloiye hailla waz goijjé de, uzu banaiyóre maiyafuain dekíle báñgi zagói hóde, hóde aijja uzu báñgi dim boi. Azi firi dhoddhikka moddhikka óiyore tight fit gorí zaiyóre, hóde moloi sáb tuáñr uzu báñgi giyói. Hóde óine, ói, añáre saiyó de hóde uzu báñgi giyói. Hóde ikkái. Uitaré górot zaiyóre uggúa hóde fúñc liyé agói. Fore buzá zaibó uzu báñge né no báñge. Kiyá uzu báñgedde manúic. Fúñcor lagiyóre taré góror mazé bóle fúñcor lagiyóre, zaré góror mazé fúñcor lagiyé, itar mazé hóde uggúa kelar dhaggua ané goi. Kelar dhaggua aníyóre gerenzar bútotti golai di. Dona berar gerenzattú kelar dhaggua golai di, héçe bútor fúñcor matár mazé fúñc, kelar dhagguar matár mazé fúñc gañti di, zaiyóre di, hóde moloi sáb diyé, yá keéngorí diyé, hóde kelar dhagguat gorí. Tui maiyafua íbaré honó deikkós né? Hóde no dekí. Goru suda maiyafua, bekuf maiyafua, aibar hotá re, hóde íbaré dekíle uzu báñgibo de. Tui de beça. Tui de beça. Tui to honó tottú beçiyaindor sega nai. Bos beçiyaindor kando gorom asé de. Beçiyaindor kando gorom asé de. Lekin akser hissa hisabe tui beça. Toi sokole surote beçi aindor dóilla adde, dizene tizene, tor bútore tui beçi nái, beça. Kiyá? Bekkún haskormo beçainde ziín gore, ín beggín tui goródde étella. Toré dekíle uzu no báñibo. Toré dekíle maiyafuain deikké buli yó hoó no foribó. Tui maiyafua no, tui morotfua ódode. Tui maiyafuaindor sega morotfua, ar uggúa morotfuaindor sega morotfua. Toi zará niki develop goittó sar, hín maiyafuaindor sega morotfuain. Aine sega maiyafuain, surote turote saile, sule sale, dizene mizene saile maiyafuain. Mogor hítarar bútore solasol zedún asé, ín beggún saile morotfuain. Toi endilla hodún maincé maiyafuaindóre develop goittó sar. Ó maincór fóti duñro, ó Rohingya musolman báiyain ókkol zará asó, ó maincór fóti, ó maincór fóti añáro ziíne Islamic Women Development kúille, Women Develop kúille, Islamic bafe maiyafuaindóre develop goittó zará sar, hítarar fóti duñro, hítarar fóti develop óibolla kucíc goró. Mor uggúa hotá. Amor no. Ze maincór fóti ziíne Islamor dinor uore rakíyore tuáñre develop goittó sar, kamiyabi goittó sar, kamiyab banai dittó sar, hítarar fóti tuáñra kamiyab óibolla kucíc goró, jonnot ahsan. Duniyai bekar, duniyai bura, duniyair mazé zedún burai asé, ín beggún duniyair kulor bútore asé. Balai goillé fodde, burai nozorot ór. Hétalla uitará develop gorénna soó tuáñre, hontara, zará niki Islamor dinor uore rakíyore tuáñre develop goittó sar, kamiyabir torof foóñsaitó sar. Híyanor mazé tuáñr jonnot ó, híyanor mazé tuáñr duniyai ó, híyanor mazé tuáñr akerot ó, tuñí ó, tuáñr fuzzíyain nosol ó. Lekin zará nizoré nize uddá dinor bútore asé né nái, yían Allah behétore zane, zará nizoré nize uddá Islam buli hoiyóre ki no? Islam endilla niki? Sulore dahóti giyan oni gañra ere, rakkócotti sul lamba ó. Rakkó maincé hoiyé de, rakkócotti zoikká diyo ziín asé, fanit bútore diyo táke de, zoikká táke de, hínotti beci sul lamba ó. E zoikkár dóil goríyore sulore dahótti félai di. Ene, ki nam, murattu bura murung aiccé fán, sokol surote, mukót mazé aldar kuldar dóli, ekka teltella meltella gorí sul tul eri di, zoikká uiththé fán gorí fanitti, hodé añí women development goittó aiccí de, maiyafuain develop goríbolla buli ore kucíc gorí de. Añár koumor maiyafuain beci, he maiyafuaindóre beci torture gorér morotfuainde. En hoódde óile, hítarar fóti zoódde zará asó, din ó céc. Báfi saá no foribó, mafi saá no foribó. Din ó céc, duniyai ó céc. Tuáñlla buli tuáñr beça ó jahannamot zaibi. Fuaiyó, bafó, báiyo, hozon zaibi. Há, hítara hé sistem ibá loiyóre zodi Islamik bafe, kiyá? Hijab ziyán niki dindari asé, ziyán gúri raká foré, maiyafuain hoóde íba guñça sotór, maiyafuain hoóde íba guñça sotór, ítararé guñça gúri era foré dé. Kiyá? Añárar eçe uggúa héeñtte mas tas loilé híbaré ki goittó? Fata zafaiyóre bazarottí mas, dhoóñr zamikká uggúa mas loiyó niki, goicca fata hoóggua loi, kala fata loi, zafai di górot loi zaitó. Kiyá? Foñtótte hodún manúic asé dé, durótte hái felaibó íbaré. Ek nozor sailé yá hái felaiyé. Ar beçi íba bazar agagura duñredde beçi óile. Bazi re bazi. Beçi íba bazar agagura duñredde beçi óile. Allaye hoódde ki Kuranor hotá? Guñça moloi noóile ki Kuran Córifor ayat? Foribecót golot ói zaiboi. Kiyá bedicá dán damoloi ókkolóttu golot ódde éilla dekír. Tóile Allaye hoódde ki ibá bicí hefazot goijjó, zar zimmadarir uore asé, ze ibáre zimmadari loiyó, ibáre sóoli raikkó. Toi híba zodi bazare bazare duñredde óile, duniyar boiçóke boiçóke, duniyar Te táile fata zabaiyóre raká foredde, ana foredde, maincé durótti dekíle hái felaibó de héinla uggúa cis. Fata zabai ana foredde héinla uggúa cisore. Tuñí rastat mazé thaith hoór gaat di, fit baade zoikkór dol sul tule dhíkka gorí eri, mukót mazé aldar kuldar doli, fit gorí bazu gaat di, cínar engorí thaith gorí neelai di, ki hoódde Hozorot ma? Subhánallah. Añár murdawa ratiya loi zaiyó en hoódde. Keén hoódde? Añár murdawa, aññí zodi duniyaittú fúrai zaigói, ratiya loi zaiyó, maincé nodeké fán. Fatema ettór accíl de. Allaye rahámot gorók. Keén accíl de? Fatema ettór accíl de. Endila accíl de, eén accíl de, maincé endila kúbsuroti dizain boyan gorí nofaré fán. Ene, te yá kiyá? Aró ki hoódde? Hoódde zaibar cómot mazé, hoódde uottú ekkán diyan zoñl zafai diyó. Kiyá? Maincé uñsol hoddúr yián háittattú dekíyore hoói nofaré fán. Te ehón ulác diyére maiyafuaindóre ulác hoódde, uottú ekkán ulác didde, hoódde diyan ulác hoódde eri. Iyó. Tóile héndila hotá. Híba ó maiyafua. Híba ó jonnotot zaibolla Allar mazé Fatema banaiyé dé, híba ó jonnotot zaibou dé. Ar aññí yó jonnotot zaiyóre zamela goríyum. Honodin udda biccác gorá nozar. Etolla hoódde ki, tuáñra zar zibá zimmadarit asé, ó morotfua zibáye zibáre biyá goijjó, farode héddur kontrol goró. Keén goró? Farode héddur kontrol goró, zeddúr faro tuñí. Ar nofaró dóile hoódde ki, Allaye sómolibó. Ene, lekin tuáñr hái, tuñí noya noya hoór loi diba, cúndor cúndor hoór loi diba, fit fit bazu gaat di aiba, dicár dicár kuri zut loi diba. Tuáñr gín loiyóre fit fit cína neelai di, bazure ekká thaith gorí, ekká mukót mazé aldar fuldar doli, e dase maincóre deháito zaibo hoódde íba guná beggín tuñíye bohón goríba de guná ín beggínore. Hone guná ín beggín tuñíye tuáñr kitabot aibó de. Women development gorédde part ókkol zará asé, tarár hotá ar. Hámaká nam dóri no, eçe hozone gorér, hozone huntí gorér, ze ziyántu fare yíantu gorér. Ab tuáñra goródde óile Islamikor bútore tákiyóre women develop gorí faro no so, yíanor mazé tuáñrar purbo boncór udda Rohingya koume, anewala boncór udda ki? Koumottú karon Allaye dibo de hín tuáñrar loi kul no faiba. Ab tuáñrar sistemor bútore cis íba nai. Buzá no za. Kiyá? Tuáñra ze zagat asó, zaga hínor kanun, women development zodi zaga hínor kanun mozin, hínor sistem mozin zodi women develop goródde óile, tuáñra Islamor de develop goríbolla hoçé lob faiba. Etolla hoódde ki tuáñra híyanottú basi. Beçain ókkol, morotfuain ókkol zará asó, tuáñr beçiwa zodi fitfat óiyoré rastat duñredde óile, alga beçaindor dhékka hadde óile, honóggua héndilla mojburonor mazé dhékka honíkiye maredde óile, tuáñttú uggúa kiyal gorá foribó de ki, "Ya Allah, tui more gunáttú basa." Tuñí kiyal goró, kiyá íbar moza uitta hái felér. Honte masór zen fata zafai raká foré, beçiaindóre hoó zafai raká foré. Íba fitfat baáre neille hal ók, kuil ók. Uggúa hoóde hala maiyafua íbare hone saibó, híta íbattú aró uggúa hala dekédde óile híbare saiyóre, hái diyóre zaibói, moza loiyóre zaibói. Giyé de beggún sugót zana tuáñttú óiye de. Híbattú aró uggúa mozar lob faile. Hoóde añáre buri hone saibó, tuáñttú aró uggúa bura lob faile. Ó mare, buri íbaye te kafi juwan hale ki accíl hozani. Moza loiyóre zaibói. Guná ín hattú óibo, tuáñttú óibo de. Hélla. Tarár uzan zaibolla honó de surot nai. Tará international systemor uore, lekin Islamic systemor uore no. Hétolla Islamic systemor uore ekkán zaga asé, yián loi asmane zobine bec kom. Uán zobinot, yián asmanot. Yián óilde ki? Kuran foro, Kuran buzo, Kuranor bútore golo, Kurane hoódde héngori solo. Foriyar dec sáro, nizor dec talac goró. Women developmentor bútore goli, women develop óibolla kucíc nogoró. Kiyá? Hítara cínare thait goríyore, fasáre thait gorí, hoorore mosolla banai ammuk didi, hoorore de asé fit gorí goríyore findíyore, sistemor bútore goliyore tará zodi dahát dóile, hóde bana, hezab fani Islamor mazé yó Kuranot, hezab ó Kuranot aiccé dé, berai suraiyore tákon nan, yián ó Kuranor hotá, nomaz ó Kuranor hotá. Allaye hoiyé dé híyanore no manilé, hítara bálai goríbo dé yíanore biccác no goró. Allar hotá no mane uggúa maincé. Allaye ki hoódde yían no fúne. Ziyánor bútore Allar torika nái, Allar sistem nái, Kuranor kabiliyot nái, yíanor bútore Kuranor honó torika nái. Tóile íba bongcó ye bekar. Íba develop gorédde no, tuáñre jahannamot loi zargói de develop goríbolla. Híbar bútore insaniyot asé né só, híba nize beça indor dóil, gassúa bengor dóil. Eé, sailé tailé añára eçe keladuar mazé gassúa beng ziín asé, keladuar gassúa bengor mazé ranor gura gura ó loiddé. Bekkúne deikkó de óibo. Mane, ar hál hañsar mazé hodún báwa beng táke Mogé mare de. Híin ó golar tole mole híin ó loiddé. Bicí feçot teçot aiyóre dóla óile yó ranor indor bengte dui fát, ek fát dóla, ek fát uoror fát hala. Tóile duní fátor rong ekule ekule diyañi baiccór mazé mas ziyán asé, híyan óloidda mikká, iínottú rong hondilla aiccé. Women development gor, develop gorédde ítarattú óloidda rong, yían báwa bengor rong aiccé. Kiyá? Hítarar moza maincé hái beladde. Hítarar beçain ziín asé, híine hítarattú Islamor dinor bútore, córiyotor bútore uggúa maiyafuain loiyóre tákiyóre zindigi guzara goré dé, híbattú ze moza, híbattú ze din, ze moza hásil gorí faribó, ze din hásil gorí faribó, ze de asé, ze cánti hásil gorí faribó, ibá báwa bengor de, gassúa bengottú cisín hásil gorí no faribó. Kiyá ibár ki maincé hábelai? Ibár ki maincé hábelai? Ibá dinoró tukura de manúic. Beçain de sega beçi. Women develop gorédde nizor Islamor din ziyán asé yíanoré eró nizor gair koumor din ziyán asé, torika ziyán asé yían maiyafuaindor bútore boro, yían óilde women develop. Hítarar manifest, dostur bagaira zodi onora kúli só, tóile hoi faribá de ki soler de yían. Híkka kúli saá no foribó, híbare kúli só, híbare to tumi baát tulota dekór. Híbare tumi baát tulota dekór, báwa bengor dóil dui fát rong, ek fát dóla, bukor fát, fisor fát hala. Mas ziyán asé yían óloidda. Mas hoódde rong ziyór mazé ekule ekule changing óiye yían óta. Toi en hoilé híbare só tumi. Híbare sailé híbattú asé né din? Híbattú din táito bóle hor beçaiya táito. Híbaye musolmanor maiyafuaindóre kamiyab goráito bóle hor beçaiya táito. Yar bade tumi zedún kamiyab goráiba goró goi, hono forok no. Decór bútore, farar bútore, somazor mazé, jamator mazé maiyafuain ókkol zadde aiyér de hoilla beçai surai, híinoré hoóde women development. Híinoré hoóde maiyafuaindóre develop gorédde. Hondinore decót jamaate jamaate maiyafuain ókkol duñredde asé. Hoto done hoto dóilla hotá de nelar. Nelaileyó hítarar íba Allar Kuran loiyóre bec kom no borabor. Hotá no nelaibó ki? Kuranor fice de cóitan asé. Toi hítara ká, tarare dekó no sai, tara hondilla mozbut, gira diya, mira diya, berai diya, aga gura. Hítarattú ekká tumi moza hásil goró sai. Báwa bengor dui kalaror rong ziyán asé, óloidda yían, ítarar fethi yían dekíba tumi. Ítarar cókol yían dekíba, ítarar golar tole dekíba, hondilla moza neledde yían no dekíba. Yían ítarattú nái. Hé, héndilla cisín loiyóre zindigi goillé ba tuáñttú híyanor mazé ba zeddúr moza fi, tuáñr gar mazé zeddúr Bitamin biyar cucu zedún lob faiba. Eçé baba beng, gacca beng loiyóre zindigi goríyore. Zará itarare loiyó, táikko, háiyo, loiyó, itarar foti zindigi guzara gorór iriya, itarar hotá ari, baba beng de gacca beng. Añára itarar loiyóre hóraf, honó mikkáttun no, itarar loi añára loi gom ó, lekin solafirar mazé tará develop goittó saádde, híyanor mazé din nuaiyé de foti. Tará ziyán develop goittó saár, híyanor mazé din nuaiyé de foti. Din zodi foti aitó, hoitán de ki itará gorédde yián uzu gorér. Allaye zane yó hozone hunte ki hoi aiyér. Baki yó hók. Allaye hoódde tor ijjot mor átot. Tor bála bura beggín mor átot. Toré mui sómoloinna. Duniyaiye kiyé kessú hoi no faribó. Yián añár garanti, yián Allar garanti. Kiyé kessú hoibar nái. Hoi faribó de. Bauwa bengore, hodún maincé itarare sáñt der. Saile taile hodún maincé itarare sáñt der. Sáñt der de, hále ki híte ó moza lodde. Bengor bútore fat edde, baáror fat, mazé óloidda ziyán asé, yíanottú íte ó moza lor. Íte ó moza lor. Étala sólo. Zodde yá tarare mana no gorir, no zodde ítara basi táko. Ítara zodi Islamor dinor bútore zodi cisiba goittó saádde óile, gorédde óile, ar ekzonor dhekka noiddo. Folanaye engore, folanar decót engore, dosonar decót engore, dosonar engore, inor dhekka noiddo. Allar Kuranore dhekka mari só bekkúne, lari faro no só. Lari faro dóil loro. Sobse bada yián. Allar Kuranore dhekka diyore honikiye lari no faro dóile. Héinla só Pakistan wagairar mazé, Hindustanor mazé women develop gorédde maiyafuain ókkol. Waz gorédde, bolla billa. Saile, saibare tumi honda hotte hoiba. Asé? Tuáñr dóil endilla. Ya Allah, subhanallah. Moza lage, baki ó. Hambiliya tumbiliyo, zara ítara neeledde na, añára yó to dekír, cisin, bawa bengor, dekíle yó, añára bawa beng saidde bukottú ikkát, ficottú ikkát, untú ikkát, deikottú ikkát, moza aiyér. Añára Allare hoiyum, ya Allah, beçiyain dossega beçain, beçain dossega beçiyain. Iín tui beçiyain banaili, ói, ítara zeçé táa foré eçé no táke, ítara añárar foti táikke dé, añárar foti duñijjé dé. Toi ítarare saiyóske to keén goittám, ítara añárar mazé mazé duñrer. Cóitan hoó dé, cóitan honnúa, e suke dunúa cóitan diya, sobse bada. Iínoré sóoli rai no fare. Rai faille dé jonnote, lekin úba bura, zibá dhákote dhákote goille, hotám bordac gorí faribá tuñí. Óloidda óloidda fit loi, muk loi, buk loi, sina loi, cokol loi, hotám bordac gorí rakí faribá. Ká gorí saiyó furai giyé, hamman ói giyé. Hétolla cis híinottú baso. Zará support gorér hítara moza lodde eri, moille hálot háraf ói zaibo, tuáñró zetodin loiyó, etodin loiyó, baki moza eri di félo. Ítarattú moza ar no lo. Górot tuáñttú uggúa asé, taráre dekíle, hítarare international kirim maziyóre hé durot foóñiccé dé. Taráre dekíle góror uggúa moza no aibó tuáñttú. Kiyá? Birani deikkó dé. Óite fare dóriyó saiyó. Galot di no faro. Óite fare dóriyó saiyó. Galot di no faro. Lekin galot dibar cót eçé aiyóre hala muri galot diya bóle. Hódar kosóm. Hoñjar badi thainne manno mani mamala. Baki yó kucíc goró. Develop goró. Ziyán Allaye hoiyé, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé, Islamor dinor bútore ki asé, híyanoré develop goró dóile duniyait ó cánti, akératot ó cánti. Allaye beggúnore kamiyab gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ze bái ende like, share goijjó, yíanolla beci cukuriya. Allaye onorare jazaye khair douk. Yíane sobse añáttu dar kessú nai.